i vak vak loh la maw. Awm awm a nen tui cheng turin kan kal a, khutah a pi te an awm tawh a, a nu te. Vawiin chu tui kan cheng dawn a ni. Tui chenna kan thleng ṭep e, khu le tui a lo lang ta. Ṭen ṭen. Chu an lo au ṭan tawh e. An lo au ṭan tawh e. Khu ta khu. Chu thei lo hrim hrim ta rawh. Khi kawng chhuk tawkah te lo kal dawn a mah in. Pa tawh e, si, si. Vaivut te rawn dai vel, si, si. Vaivut te rawn dai vel a. Saw tui saw lian ṭha sin. Wow, ta chuan ho. A dai ta. Eng ni dai dawn lo chhuk vat vat la. In lo dai lo. In lo dai u lo. Wow. Kal zel rawh le. Kal zel rawh le. Hetah hian hei. A nu ten blanket an lo su pah dawn a tah sawn. An cheng nasa tawh khawp mai saw. Awm pawh tui cheng turin insiam mek a. Kal dawn ṭan e. A thuk lo hrim hrim. Saw a ni te pawh an pil lo. Khu lung awmna te khan zu kal rawh. Lung a lang vek. VBE pawh tui a cheng dawn a. Tui ah kal rawh le. Tui ah khan zu kal rawh le. Tui zu khawih rawh le. IB in tui a khawih dawn e le, le, le. IB in tui a khawih dawn e. A thu vel duh ang. Tunge tui cheng a kha? Va kal ve rawh saw. B te bulah sawn. Khawnge ball te kha? Ball chu na lo. Va chhar rawh. Awm pawh kam sir vel a lo cheng ve mai mai hei. A thuk deuh lai ah khan din tir suh u hei, heta ke rek chen vel lek lek ah hian amah khan tei mai mai rawh se. Wow. Beng vel rawh. Beng vel rawh. Khu khu tah khuan zu kalpui rawh. Nauno an tui a cheng a, lo bye bye rawh le. Tuna Bibi i te, Ani te ho. Oh. Bibi, hi. A hlau ni kha. Heta lo sa mai rawh. A hlau, a hlau. Heta han lo ding leh mai mai rawh se. A nuam a ti ber lungte vawm a, Bibi khan a chinah khan. A hlauhawm loh. Khu lung chhar leh rawh. Khu a u pawh ṭhu mai mai. Ṭhu ve rawh. Lung khu chhar rawh le. Lung khu chhar rawh le. Lung chhar la vawm leh rawh le. Ui, ka hleuh ngam teuh lo. Ka hleuh ngam teuh lo a. Na chinah khan rickshaw kan chuan lai khan. Kei chu ka cheng ve tawh lo mai ang, khai ti bawk si ang, ti ngei chen leh bawk si. Ka cheng duh lo. Ani te vawm ang, Ani te vawm ang. Ani te awm lo na. An insu mek bawk a. I va vawm thui lo ve. Bibi, i vawm ve rawh se. Ui, a vawm thei lutuk. Khawi maw Bibi, lo bye bye le, lo bye bye sin te. Eng nge chhar a Bibi? Tui chhungah khan eng nge i lak dawn? Lung ti rawh. E, kha hei nuam an ti khawp mai hei vawiin chu. Kan tui chenna, kan tui chenna fuh bawk a hei. E, kha hei. E, zangthal zawng te an hleuh a khi. E, Bi, bye bye rawh. Hei, bye bye. Oh, bye bye ti rawh. Hei, bye bye rawh. Hei, bye bye rawh le. Nauno te pawh. Khi ei rawng a bawl dawn nih khi khi. E, kha. E, lungte chhum dawn nih khi khi. Oh, hei. Hei, a pate pawh la inbual nasa mai. Tunah hei. Oh, hei, tei pawh lut thuk ngam lo khawp mai hei. Hei, Zualbawih in ka hleuh lai rawn la rawh tia. Oh, hei. Hei, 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 Zualbawih in a hleuh dawn e. Oh, tunah Zualbawih in a lo hleuh ang. Oh, e. Bet, bet mai a khi. Hleuh bet, bet mai. E. Welcome leh lampang thleng ta. E, kha thleng thui hle mai. Tei pawh a che ngam lo e hei. Hei, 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 a vawt, a vawt. Le.